Пирӗн редакцине вара Шупашкарта пурӑнакансем шӑнкӑравларӗҫ. Константин Иванов урамӗнчи 86-мӗш ҫуртри ҫынсем пӗлтернӗ тӑрӑх, хваттерсене шыв юхать, стенасем ҫурӑлнӑ, пур ҫӗрте те кӑмпӑс пуснӑ. Ҫӑвӑнмалли тата апат пӗҫермелли пӳлӗмсенче вара шуйсемпе пӗрле пулма тивет. Виҫӗ хутлӑ юхӑнчӑк ҫурта авариллӗ тесе йышӑнмаҫҫӗ. Ырӑ улшӑну кӗтекенсем патне эпир те ҫитсе килтӗмӗр. Эльвира Паева кирпӗч завочӗн общежитийӗ пулнӑ ҫуртра 1996 ҫултанпа пурӑнать. Малтанах йӗркеллӗччӗ тет, юлашки вӑхӑтра вара пурӑнма май ҫуккине пӗлтерет. Комнатӑсем пӗчӗк, 15 ҫурӑ, 15 те 5 квадратный метр. Пурӑнаҫҫӗ вӑл комнатӑсенче тӑватшарӑн, ашшӗ-амӑшӗ, ачисем. Температурные условисем коридорта, кухньӑра. Хӗллехи вӑхӑтра сивӗ. Душевойӗнче тоже питӗ сивӗ. Ҫынсем вӗри шыв включать туса крансене, пӗртак помещение ӑшӑтса ҫӑвӑнаҫҫӗ. Ҫак ҫурта иртнӗ ӗмӗрӗн 57-мӗш ҫурринче хӑпартнӑ. Паянхи пурнӑҫ условийӗсене пӗртте тивӗҫтерменни пӗрре пӑхсах палӑрать. Санитари нормисемпе те, пушар хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсемпе те килӗшсе тӑмасть вӑл. Вентиляци тытӑмӗ ҫукран пур ҫӗрте те нӳрӗ шӑршӑ тӑрать. Ҫавна май стенасене те, маччасене те кӑмпӑскӑ пуснӑ. Альбина Никифорова кунта 25 ҫул каялла пурӑнма куҫнӑ. Пирӗн пек аслӑраххисем те пур, но ытларах ҫамрӑксем ачасемпе пурӑнаҫҫӗ, ҫӑвӑнмалли пӳлӗм пӗтӗмпе антисанитария темелле. Уборщицӑна пирӗн калап-ҫке-ха, хамӑрӑн укҫа тытса ҫӑвтараппӑр та астараппӑр. Ним тума та ҫук, ниҫта та нимле тӗрӗслӗх шыраса тупаймастпӑр паянхи кун. Паян ҫак юхӑнчӑк ҫуртра 86 ҫын кун кунлать, вӑл шутра сусӑрсем те. Ҫӑвӑнмалли пӳлӗм вара пурин валли те пӗрре, вӑл пӗрремӗш хутра вырнаҫнӑ. Кунтах вӗсем мунча кӗреҫҫӗ, кӗпе-йӗм ҫӑваҫҫӗ. Тӗрӗслӗх шыраса пӳлӗм хуҫисем ӑҫта кӑна ҫитмен пуль, анчах та лару-тӑру улшӑнман. Николай Крупинов мӑшӑрӗпе виҫҫӗмӗш хутри кӗтесре пурӑнать. Пандуссем ҫукран нумаях пулмасть инкек сиксе тухрӗ тет вӑл. Мӑшӑр ман сусӑр ҫын, ҫулталӑк ытла утмасть. Нумай пулмасть вӑл пӳлӗмрен тухнӑ ҫӗрте кӳмерен пуҫпа ҫӗрелле ӳкнӗ. Ҫавна май ӑсӗ те пӑтрашӑнса кайрӗ. Пире кунта тепӗр 5 ҫултан куҫаратпӑр тесе каланӑччӗ. Капиталлӑ ремонт та тӑватпӑр тетчӗҫ. Анчах та эпир нимӗнле юсав ӗҫӗсем те курмастпӑр. Тӗп юсавшӑн кунта пурӑнакансем НИДИ управляющи компание тӳлеҫҫӗ. Анчах та ҫурта иртнӗ кӗркунне тулашӗнчен сӑрланисӗр пуҫне нимӗнле улшӑнусем те курман вӗсем. Паян управляющи компани ӗҫченӗсемпе пирӗн те курса калаҫма тӳр килчӗ. Ҫурчӗ авариллӗ мар, йӗри-таври юхӑнчӑкшӑн вара хваттер хуҫисем хӑйсем айӑплӑ терӗҫ. Ҫапла тӗрӗслӗх тупма хатӗр ҫынсем халӗ суда кайма хутсем пуҫтараҫҫӗ, инкек йӑтӑнса аниччен вӗҫне-хӗрне тупма шанаҫҫӗ. Республика кӑлармалли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.